hari abantu banezerewe muri kino kibanza, hari abantu bumva ubwiza bw'Imana nk'uko ndabwumva. Dukomere Imana yacu amashi menshi cyane uyu mwanya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hari akaririmbo kavuga ngo erega kwari ukuboko kwawe, erega kwari ukuboko kwawe, amashi yacungwe, erega kwari ukuboko kwawe. Yes, amashure yabidukoreye, sinabumva s'amafaranga yabidukoreye. Oya Yesu n'imiryango yabidukoreye. Iyo ngwerega kwari ukuboko kwawe, iyo ngwerega kwari ukuboko kwawe. Oya s'amashure yabidukoreye. Urashobora guhaguruka. Oya s'amafaranga yabidukoreye. Iyo ngwerega kwari ukuboko kwawe, amashi yacu abantu. Iyo ngwerega kwari ukuboko kwawe. Warakoze, warakoze, wagize neza, imirimo yawe ni myiza. Iyataba ukuboko kwawe, sinzi yuko mbangeze ngaha. Ukuboko kwawe ni kwiza, niko kuzokora n'ibindi n'ibiri imbere ntavyo ntinya. Erega iyo ngwerega kwari ukuboko kwawe, iyo ngwerega kwari ukuboko kwawe. Amashi yacu uba ego uba nikubera Imana, nikubera Imana, bivuge nikubera Imana, amashi nikubera Imana, nikubera Imana, ayaya nikubera Imana, kubona uriho nikubera Imana, kubona ukitamba nikubera Imana, kubona ukigenda nikubera Imana, amashi nikubera Imana, eyeye nikubera Imana, egome nikubera Imana, kubona uhema nikubera Imana, kubona uvuga nikubera Imana, egome nikubera Imana, nikubera Imana. Amashi menshi kuronka mwami. Haleluya, haleluya, haleluya. Ugihagaze ndakwinginga ngumbirira abantu babiri canke batatu bakwegere, bagumbire cyane, babwire ati umukozi w'Imana arakugumbiriye. Haleluya, haleluya. Hari abantu banezerewe uyu mwanya, hari abantu bumva banezerewe uyu mwanya. Mubwire ngo kaze mu mwanya mwiza wo kumva icyo Imana ivugana nawe. Muganirize, muvugishe umunota umwe cyangwa ibiri, mubwire ngo hamwe n'ibyo wari kuriyumvira ni kubera Imana kuba uri muzima. Semeni haleluya. Mubwire ngo ni kubera Imana kuba uriho uyu munsi. Mubwire umuntu ari iruhande rwawe ngo ni kubera Imana kuba ushobora guhagarara. Semeni haleluya. Si kubw'impuhwe z'abarozi, si kubera ko Satani yagiye mu ikonje, si kubera yuko abansi batakoze, ariko hamwe n'ivyo, haleluya, Imana yacu yabaye Imana itwemerera kuba hano kino gitondo. Nyamara uzamura ibiganza byawe umunota umwe, umushimire gusa, mubwire ngo Mana ndagushimira, mubwire ngo Mana ndaguhaye icubahiro kuba nkishobora guhema, mubwire ngo Mana ndaguhaye icubahiro kuba nkishobora kuvuga, mubwire ngo Mana ndaguhaye icubahiro kuba nkishobora kuba nagirwa n'amahirwe yo kuba imbere yawe. Hari benshi cyane uyu mwanya, hari benshi cyane kino gitondo, hari abaherekejwe ku mpanda, hari abaherekejwe hirya no hino mu masimetiere, ariko Imana yakugiriye neza. Wowe uracariho, uracari renazotaya mande. Nyemerera uzamura ijwi ryawe umunota umwe gusa, uvuge ngo ndagushima Mana, uvuge ngo ndagushima, uvuge ngo ndagushima ko wambereye umwisigirwa,
uge ngo ndagushima reba baba zotaya ndaguhaye icubahiro mwami w'abami. Iki gitondo ciza twongeye kunezezwa no kuba imbere yawe, twongeye kunezezwa no kuba ubwiza bwawe, twongeye kunezezwa no kuba imbere yawe hano mu bwiza bwawe, hano mu bwiza bwawe, hano mu bwiza bwawe. Habwa icubahiro mwami wawe, habwa icubahiro mwami wawe. Hallelujah. Reka mbabwire muri bimwe muziho sindabona ico yavuze ihera ivyo bintera gutegereza konivyo ntarabona reka mbabwire muri bimwe sindabona ico yavuze ngo gihere ivyo bintera konivyo Mwami Yesu turaguhaye icubahiro, turaguhaye ishimwe Yesu we, turaguhaye icubahiro Mwami, turaguhaye ishimwe Yesu. Niwe uvuga bikaba, niwe utegeka bigakomera. Witwa ndiho, witwa Jehova Rafa, witwa Jehova El Shaddai, witwa Jehova El Gibor, witwa Rahai Roi. Urera ma, urera Yesu. Nyemera muzamura ivyo biganza vyawe, muzamura ivyo biganza vyawe. Ndumva ubwiza bw'Imana muri kino kibanza, ndumva ubwiza bw'Imana muri kino kibanza. Nyemera uzamura ivyo biganza vyawe, umunota umwe gusa, umutazire amajambo yawe, umutazire amajambo yawe. Reba baba zotaya mane, muzamurira ayo majwi yawe, muzamurira amajwi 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 yawe. Ni Yesu ari hano, ni Yesu ari hano, ni reba zotaya mane rebo saire, ni Yesu ari hano, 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 ni Yesu ari hano. Aravuga bikaba, arategeka bigakomera. Niwe afite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe, niwe ashobora guhindura amateka y'ubuzima bwawe, niwe ashobora kuvuga ivyananiye abaganga, ivyananira reba zotaya mane rikato ta reka zotaya mane. Senga fata umunota umwe gusa, umubwire iryo jambo ryawe, umubwire iryo jambo nyene rikorera dudubiza mutima wawe. Wumva wobwira Yesu uyu mwanya, wumva wobwira Yesu uyu mwanya, wumva wobwira uwo mwami wawe uyu mwanya, wumva wobwira uwo mwami wawe uyu mwanya. We waje gushengerera umwami w'abami, niwaje kuraba pastori, niwaje kuraba
ntiwaje kuraba mustanteri, ntiwaje kuraba buramatari, ariko waje gushengerera papa, waje gushengerera ufise ijambo rya nyuma, waje gushengerera reba zota ya manderebo saire rikatosha ta. Turaguhaye icubahiro mwami w'abami, turaguhaye icubahiro mwami w'abami, turaguhaye icubahiro mwami w'abami. Gwino mpemu yera, gwino mpemu yera, gwino mpemu yera, gwino mpemu yera, gwino mpemu yera. Ni ufise ijambo rya nyuma, ni ufise ijambo rya nyuma, ni ufise ijambo rya nyuma. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Baba suta. Yesu we, Yesu we, Yesu we. Yesu we, Yesu we, Yesu we, Yesu we. Yesu we, Yesu we. Yesu we. Yesu we. Yesu we. Niwe twaje gushengerera papa, niwe twaje gushengerera, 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 niwe twaje gushengerera. Nitwaje kuraba umwana w'umuntu, nitwaje kuraba udashoboye, ariko twaje kuraba ushoboye, twaje kuraba wa wundi aca inzira hatagira inzira, twaje gushengerera wa wundi yaca inzira mu kiyaga, twaje gushengerera n'izina rya Yesu. Baba zota yamande, twaje gushengerera, twaje gushengerera umwami w'abantu. Yemera uzamura ibiganza byawe, uzamura ibiganza byawe, yemera uzamura ibiganza byawe. Yesu we, Yesu, Yesu we, Yesu. Yesu, zamura ibiganza byawe. Yesu, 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 Yesu. Urakomeye Bwana. Nyemera uzamura ibiganza byawe. Ureke mpemu yarakuganiriza uyu mwanya, ureke mpemu yarakuganiriza uyu mwanya. Uyu munota umwe reba zota yamande, ureke mpemu yaragukora kuri uyu mwanya, ureke mpemu yarakuganirize, ureke mpemu yarakuganirize. Niwe wenyine ashobora, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza, urakora ibitangaza, nta kintu na kimwe urakora. Nami urakora, ntiyagira umuntu asamara. Ndumva imbaraga z'Imana zaje gukora ibitangaza. Iyo urakora ibitangaza Mana, iyo urakora, iyo nta kintu
kimwe urakora yego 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 mana urakora ngwino ukore mana ngwino ukore ngwino ubohore ngwino ubohore ngwino ubohore ngwino ubohore bitangaza nta kintu na kimwe wewe urakora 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 mana urakora ngwino ukore papa ngwino ukore papa urakora Asante. Urakoze. Reka unyemere umukomera amashyi menshi Bwana. Amashyi menshi kuri uwo mwana w'abantu. Hallelujah. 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 Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 4 umurongo
umurongo wabo wa 4 gusa. Amen. Haleluya. Haravuga ngo yumva akwiye guca i Samariya. Umurongo wa 5. Nuko ashika mu gisagara cy'i Samariya cyitwa Sukara, hafi y'umusozi Yakobo yahaye Yosefu umuhungu wiwe. Kandi aho hari iriba rya Yakobo. Yesu ananijwe n'urugendo apfa kwicara kw'iriba. Hari isaha zingahe? Luka 19 kubera ku murongo wa mbere gushika ashika i Yeriko, ariko agira gute? Ariko arahaca. Hari umuntu yitwa Zakayo, yari umutoza kori mukuru kandi yari umutunzi. Ageza kuraba Yesu ngo amenye uko asa, bimwangira kw'ishengero kuko yari mugufi. Arirukanga aje imbere, yurira igiti cyitwa umusikomora wa murabi, kuko yagira ce muri iyo nzira. Yesu ahashitse araraganiza, aramubarira ati, Zakayo, ururuka vuba, kuko uyu munsi ukwiye kurara iwawe. Imana ishimwe cyane. Semeni haleluya. Ndanezerewe cyane kuba hano uyu munsi. Ubwa mbere mbaye hano hantu, nshimiye abakozi b'Imana bari bakurisha. Haleluya. Nshimiye ishengero ry'Imana rya Juni. Bwana Yesu asifiwe. Hari abantu banzi nabo mu mahanga bari baheza biri. Bwana Yesu asifiwe. Nibande bambonye ibya mbere. Mani bahumugisha. Semeni haleluya. Nitwa Fabrice Ibogora, umusore w'umva Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ibyo ntibikwiye birakwiye. Mani baheza biri. Haleluya. Umwanya mutoya narumva umengo nupinjira cyane. Ndumva Imana igiye gukora igitangaza uyu munsi. Imana ishimwe cyane. Nimba ubyizeye uvuge ngo amen. Nimba ubyizeye uvuge ngo amen. Haleluya. Ndashima Imana ku bakozi b'Imana batanguye imbere yanje. Ndashima Imana kubw'umwungere w'ishengero. Kubera iki? Kubera yuko burya mpemu w'Imana n'umwe. Imana ishimwe. Semeni haleluya. Byukuri ndemezanya nk'uko yabivuze, uyu munsi ntuza gutaha uko waje. Semeni haleluya. Birashoboka ko wari umaze igihe kinini uza hano hantu. Birashoboka ko waje nk'umushitsi. Birashoboka ko hari n'abaje kuraba. Ariko nagomba nakubwire, semeni haleluya. Semeni haleluya. Nagomba nakubwira ngo uyu munsi ntusa n'iyindi minsi. Haleluya. Kubera iki? Nagufitiye ijambo rivuga ngo Yesu araciwa uyu munsi mu izina rya Yesu. Ntimwavyumvise. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Numva nezerewe, numva nguwe neza. Hano hantu hari Imana. Dukomere Imana yacu amashimwe cyane. Haleluya. Hano hantu hari Imana, ndumva ubwiza bw'Imana. Rero nagutangariza, ndakuzaniye inkuru nziza ivuga ngo Yesu arahaca mu izina rya Yesu. Haleluya. Kubera iki? Kubera yuko aho Yesu aciye ibintu birahinduka. Nimwavyumvise. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Birashoboka ushobora kuba waje hano hantu hari ikigusugereje, ariko uyu munsi, iyi tariki y'uno munsi, ndagutumira ngo uyandike ahantu, kubera ko Yesu arahaca mu izina ryayo. Imana ishimwe. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Muri ubu buzima tugenda duhura n'intambara. Udahuye n'intambara zo mu rugo uhura n'izo ku kazi. Udahuye n'intambara z'abana uhura n'iz'umugabo. Udahuye n'intambara, hari intambara nyinshi tugenda duhura nazo. Ariko ndakuzaniye inkuru. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya.
nubwo intambara zoba zihari, nubwo hari ibiteye ubwoba by'ubuzima, nubwo hari ibikomeye uri guhura nabyo, ariko Yesu ahaciye arafise ingene abigenza. Yesu ahaciye arafise ingene abihindura. Yesu ahaciye arafise, haleluya, haleluya. Yesu ahaciye ntacyo bitwaye ibyo abaganga bavuze, ntacyo bitwaye ibyo abaganga bakubwiriye, ntacyo bitwaye ibyo abantu bavuze. Erega hari abantu tugenda baradushingiye akarimbi, hari abantu tugenda baratubwiye ngo hano uzoharengana, hari abantu tugenda bavuga ngo iwanyu ntawe wateye imbere, hari abantu tugenda bavuga ngo wowe waravumwe, hari abantu tugenda bavuga ngo wowe ntacyo uzovamwo, n'akarimbi bagushingiye. Ariko Yesu ahaciye, semeni haleluya, Yesu ahashitse arashobora, haleluya. Yesu ahashitse arashobora, Yesu ahashitse arashobora. Mbwira uri impande yawe ngo Yesu ahaciye arashobora guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Yesu ahaciye arashobora guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Uwo bari baravuze ngo ntacyo azovamwo, uwo bari baravuze ngo nta kigenda, uwo bari baravuze ngo nta terambere iwabo tubona, uwo bari baravuze ngo nta gakiza ko kwinjira mu nzu wiwe, ariko Yesu ahaciye. Haleluya, semeni haleluya. Yesu ahaciye hamwe n'ivyo bavuze ko bidakunda. Sinzi ko muri ko muranyumva. Tuzamura Imana yacu icubahiro. Ndakunda Imana, semeni haleluya. Nubwo bavuze ngo ntibikunda, nubwo bavuze ngo ntibikunda, ariko birakunda. Haleluya. Yesu ndiko ndababwira, ndabisubiremo ndabivuga kenshi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiko ndababwira si migani. Yesu nje kubabwira si bitito. Ariko Yesu nje kubabwira ni Yesu ari heye. Ni Yesu abaho. Ni Yesu batambwiye nk'imigani. Ariko ni Yesu niboneye. Iyo ahaciye abaganga bakomeye baravuga ngo hora. Haleluya. Iyo ahaciye, haleluya, Yesu aci wawe uyu munsi mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo Yesu aci wawe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo Yesu ace mu buzima bwawe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo Yesu ace mu rugo rwawe mu izina rya Yesu. Kubera iki? Iyo ahaciye ntabisiga uko byari bimeze. Asifiwe Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu yaciye umunsi umwe mu Buhindi. Mama wanje niko ndababwira yamugaye imyaka 12. Nico gituma ndababwira ngo uyu Yesu ndiko ndababwira ntabwo ari imigani. Ashobora no guciwa uyu munsi agahindura ubuzima bwawe. Ashobora no guciwawe aho bavuze ngo iwanyu nta terambere ryigera rihaba, ariko umunsi ahaciye, haleluya, uwo munsi terambere rikarara rihashitse. Ashobora no guciwawe aho bavuze ngo iwacu nta wiga ngo arangize amashuri. Reka ndababwire, semeni haleluya. Ashobora no guciwawe aho iyo uramukije umenga uramusezeye, ariko iyo aciye iwawe, semeni haleluya. Reka ndagutangarize kino kintu, kuba utararongora cyangwa utararongorwa si ukubera ko ari wowe uri mubi gusumba abandi. Aka kantu mwakumvise? Abasore mwakumvise? Semeni haleluya. Abakobwa mwakumvise? Yesu aci wawe, niyo aci wawe n'abatakuramutsa bazokuramutsa. Semeni haleluya, semeni haleluya. Yesu yaciye iwawe ntibisaba kurinda gupresenta CV. Iyo aciye iwawe Yesu, Yesu yahaciye CV nizo zikurondera. Mwanyumvise? Semeni haleluya, semeni haleluya. Yesu yahaciye. Mw'abantu b'Imana, nakuzana inkuru ngo Yesu uyu munsi aci wawe mu izina ryawe. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Nagwaje mama imyaka 12 yaramugaye agendera mu gakinga, twaramwandikira tukamwanura, ariko umunsi umwe uvuga ngo umunsi umwe Yesu arahaca. Haleluya. Yesu arahaca. Nuko nawe uyu
munsi yiteguye kuhaca. Yesu ari hano ndamwumva, ndumva imbaraga z'Imana, ndumva ngo ntutahe uko waje, ndumva ngo ntusubire inyuma uko waje, ariko uyu munsi haleluya, semeni haleluya. Imyaka 12, haleluya, imyaka 12 niga mu mwaka w'indwi, ntaco nari mvise ico gihe ndabyibuka. Yesu hari mu 2002 igihe yamugara, yamugurutse mu 2015. Imana ishimwe cyane. Semeni haleluya, semeni haleluya, vugira ngo haleluya. Nje kubabwira Yesu ari heyere. Yesu yaje hano uyu munsi, yahaciye kubwawe, kandi ko yahaciye ntuza gusubira inyuma uko nyene, ko yahaciye. Ayaya, semeni haleluya, haleluya. Umva ico gihe mama girirwa amahirwe, agenda mu Buhindi baramurungika. Agezeyo abahindi baramubwira ngo umviriza, umaze imyaka ndabizi singombye kuharugira kugira ngo mvuge rino jambo mpemu yari yashyize ku mutima wanjye. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Ushobora kwiyumvira ngo ibyawe byararenze, ushobora kwiyumvira ngo ibyawe byararengeranye. Hari n'abaje hano uyu munsi batariko barabona ingene biza kugenda mu kanya. Hari n'abaje hano uyu munsi bafise iby'abaganga bababwiye. Hari n'abaje hano uyu munsi bari bafise imigambi yo kwiyahura. Hari n'abaje hano uyu munsi bari bumva ubuzima buheze, ariko iyo Yesu ahaci, semeni haleluya, Yesu ko yariza haca, uyu munsi ntibiza kugenda uko. Imana ishimwe. Abahindi baramubwira ngo haheze imyaka irenga 10 ngo ataraso rishika mu kuguru kwawe, amaguru yarabaye paralise. Imyaka 12 baramubwira ngo mbiriza ko gukorera operation n'ubuzima burahasigara. Impuhwe z'ababyeyi murazizi. Aravuga ngo mfise utwana dutoya sinobyemera, nimunde kuko naramaze kumugara, nta kundi hako abana banje bo w'imfubyi. Semeni haleluya. Ico gihe hari haje umuganga avuye mu Bufaransa, specialiste muri matière. Bwana Yesu asifiwe. Reka nakubwire ntibikenera aba specialiste, ariko bikenera ko Yesu aba yahaciye gusa. Ntibikenera abahinga mu by'amashayaya. Semeni haleluya. Ntibikeneye aba specialiste, bikeneye gusa ko Yesu ahaca gusa. Hari abantu turi kumwe, hari abantu turi kumwe, hari abantu bariko baranyumva mu mpemu. Semeni haleluya, haleluya. Ntibikeneye aba specialiste. Umuspecialiste avuye mu Bufaransa aje gukora ico gikorwa gusa, ariko uwo munsi aravuga ngo hamwe n'umuhinga nite, hamwe n'umuganga nite, ntibyokunda, ntibyoshoboka. Iryo joro nyene iryo joro nyene, uwo munsi nyene, hahandi abaganga bavuze ngo turananiwe, hahandi abahinga bavuze ngo turananiwe, hahandi abakomeye bavuze ngo turananiwe, Yesu acarahaca muri iryo joro. Ari mu Buhindi bamujishe mu vyuma, aravuga aramubwira ngo haguruka. Atarushingera umukozeko, atambugiti mukozeko, atabaganga bakoze. Yesu uwo munsi inyuma y'imyaka 12, uyu munsi niko ndababwira akwisha imyaka irenga, akaratambuka n'amaguru yiwe. Semeni haleluya. Kubera iki? Kubera ko hari umugabo yitwa Yesu. Iryo joro yarahaciye, yamubonye mu nzozi, abona ariko aramubwira ngo umviriza, akuramwo iyi mitsi yaboze ayikatagura, ayiterera hariya. Mama akabibona nk'indoto, yibaza ngo ariko ararota, ariko agiye gukanguka yumva yamaguru atagira ubuzima, yumva yamaguru atarimo kubabara. Imyaka 10 irenga, ahagurutse gutya yumva birakunze, yitera hejuru yumva birakunze, aravuga ngo haleluya. Aravuga ngo Yesu yahaciye, aravuga ngo Yesu yahaciye. Reka ndakubwire, agiye guca iwawe, kandi n'abazovyumva bazomenya ko yahaciye. Agiye guca iwawe uyu haleluya.
umugabo wa mbere yinjiye mu bahindi bakomeye amusanga ahagaze, yari yakurikiranye izo procedure zose, amusanze ahagaze aravuga ngo iki ni gitangaza mbonye. Reka nababwire, bagiye kuvuga ngo hari ibitangaza bisumba ibindi bitangaza twabonye. Asifiwe Yesu. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Yo! Umva. Umuganga aravuga gubiriza. Ntaco noronka mvuga. Kubera yuko biransize. Aravuga tubiriza. Hamwe none agenda kubibwira abandi. No hava asanga asubiye kwicara. No hava asanga asubiye kugira. Nkabibabwira ku munwa gusa. Bakampinyuza. Ariko reka nakwereka, aca afata telefone afata video aravuga ngo hamwe bona harira ko atari yahagaze. Ndabereka video, bagiye gufata ama video yingere wari umeze imbere yuko Yesu ahaca, bagiye kubazanya bati mbega yasengeye he, bagiye kubazanya bati mbega yasengeye he. Uzobabwira ngo hari umunsi. Semeni haleluya. Nakubwi hari abantu babyize, nakubwiye ngo yitariki iraba ahantu yandika, kubera ko ndumva nemezwa jewe yuko Yesu ari hano, kandi kuba yahaciye ntaza kugenda uko nyine atagize icyo akora mu buzima bwawe. Asifiwe Yesu. Haleluya. Imana ishimwe. Twasomye ijambo ry'Imana. Bibiliya tubwiye ngo Yesu yari kavuye i Yuda, mu Buyuda agenda hehe? I Galilaya. Semeni haleluya. Ngo yari kavuye agenda i Galilaya. Ngo ariko akiri karagenda ngo yumva yoca hehe? I Samariya. Aka kantu rero mukumva. Ndagomba mukumva. Semeni haleluya. Yesu ntiyaciye Samariya byari muri gahunda. Mugira amen. Mugira amen. Ariko ndabakunze. Imana ishimwe cyane. Ndabakunze. Haleluya. Yesu yaciye Samariya ata gahunda yari afise. Ata programme yari afise yo guca Samariya. Ariko aragenda gutya. Yumva hari umuntu amukeneye. Yumva hari umuntu ari aramurondera. Yumva hari umuntu akeneye amahoro. Yumva hari umuntu akeneye gutabagwa. Yumva hari umuntu. Haleluya. Yumva hari umuntu. Asifiwe Yesu. Haleluya. Reka ndababwira. Uyu mugore yari afise ikibazo. Ushobora kwibaza ngo wowe nyine ufise ibibazo. Hari ibindi bibazo. Hari ibibazo n'utubazo. Bwira mugenzi wawe hari ibibazo n'utubazo. Hari ibibazo n'utubazo. Imana ishimwe. Imana ishimwe cyane. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Hari ibibazo n'utubazo. Ariko ibintu bihagurutsa Yesu n'umuntu afise umutima. Haleluya. N'umuntu afise ikibazo nyakibazo. Uyu mugore yari afise ibibazo. Nicyo cyamutuma agenda kuvoma saa sita. Aho abandi bagiye gufungura ibyamije. Aho abandi bagiye kuruhuka. Aho abandi bagiye kumva yuko botekana. Bagashira amaguru mu mazi. Bakumva bomererwa neza. Wewe muri we yavuga ati ahubwo niwo mwanya ugeze wo kwigegeza abandi bagore. Niwo mwanya ugeze wo kwihishahisha. Reka ndababwire, hari abantu babayeho ku buzima bw'ipigu. Hari abantu babayeho ku buzima bwa kanjenje. Hari abantu babaye mu buzima bwo kugira gutya na gutya. Ariko Yesu araje ahace. Yesu araje ahace. Yesu araje ahace. Uyu munsi ndakubwira ngo Yesu yaje kubwawe. Haleluya. Haleluya. Yego. Ushobora kuba waje hano hantu ata programme wari ufise, ariko reka ndakubwire programme nuko waje guhura na Yesu. Nuko waje guhura na Yesu. Yesu yaragufitiye programme. Yesu yarazi ko hari icubuze. Yarazi ko hari icubuze. Umudama akagenda yigegeza, akagenda yihishahisha, akagenda yikinze igisaka, akagenda araba ko ata muntu amubonye. Ariko Yesu nta gahunda yari afise. Aravuga ngo hari umuntu nabonye akenya amahoro mu mutima. Hari umuntu nabonye akenya amahoro mu mutima. Mbega ukenye ku uyu munsi naje nakubwira ngo Yesu arabishoboye. Arashobora guhindura amateka y'ubuzima bwawe. Arashoboye guhindura amateka ibyo bari bakuzi ko. Haleluya. Haleluya. Yego.
byari bisanzwe abasamariya n'abayuda baranenana, aramubwira ngo je nawe duhuriye he, ngo noguha amazi gute, bigenze gute ngusaba amazi? Yari yibaza ko ari ibintu bisanzwe. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya, semeni haleluya, semeni haleluya. Yesu aramubwira tumviriza, hamwe womenye uriko aragusaba amazi, uyu munsi nawe wamubwira. Imana ishimwe cyane. Hamwe womenya umuntu ariko aragusaba, ngo nawe wonsaba amazi atazokwigera kumubwira kumubwira. Imana ishimwe cyane. Mwene majambo reka mubwira iki? Reka mubwira ati womenya. Mbariza mugenzi ati womenya. Imana ishimwe cyane. Womenya uwo muriko muravugana. Haleluya. Reka nakubwire, Bibiliya iravuga muri Yohana 14. Haleluya. Abaroma 8:20 avuga ngo muzomenya ukuri, ngo kandi ukuri kuzobakugirana kwitegeye. 32 siko havuga ngo muzomenya ukuri, ngo kandi ukuri kuzobakugirane. Muzomenya ukuri kandi ukuri kuzogirane, kuzobaha kwitegeye. Imana ishimwe cyane. Muyandi majambo ariko aravuga ngo, Yohana ariko aravuga ngo nimwamenye ukuri. Yohana aravuga 14 ngo ni jewe nzira ukuri niki, ni jewe nzira ukuri niki. Muyandi majambo ariko aramubwira ngo womenya ukuri kandi woburonsa amahoro. Imana ishimwe cyane. Muzomenya ukuri kandi ukuri kuzobaho kwitegeye. Muyandi majambo ariko aramubwira ngo ukwitegembya kwawe ni kuri mu bintu, ukwitegembya kwawe ni kuri mu bifadika, ariko ukwitegembya kwawe kuri mu kumenya jewe wenyine. Asifiwe Yesu. Uyu mugore yumva bayenterese, aravuga ati uvuze ngo hano wonka amazi sinosubira kugaruka kuri iri riba. We yumva nkaho ni nkaho ahuye na Regideso, imubwira iti umviriza ntuzosubira kuja guhura n'abariya bantu, ariko haleluya, ngiye gufata ibombo ndarizane mu rugo iwawe. Uyu munsi siko bimeze. Kera twe twahora tuvoma mu mabomba public, sinzi abantu bayavomye. Ugasanga uvuye nko ngaho ugiye nko kuvoma hariya epfo ukakabiri hariya hasi, ugiye kurondera amazi. Ariko uyu munsi amazi arisanga muhira, wiyicaye tugatuma ukuboko ati amazi akabaraje. Kera twoga tugira guca anye, ariko no munsi bagenda bahagararamo guca anye, ukumva birarangiye. Semeni haleluya, semeni haleluya. Nagomba nababwire ngo wewe yarazi ngo ntasubira guhura n'abandi, ariko reka nababwire iyo Yesu ahaciye, Yesu ni yahaca, n'abandi barakeneye kumenya ko hari ico Yesu yakoze. Imana ishimwe cyane. Biravuga ngo Yesu amubwira amajambo akomeye, ngomba kunyabuza kubera ko umwanya uranjana. Aramubwira ngo umviriza, genda uzane umugabo wawe. Aramubwira ngo nta mugabo ufise. Aramubwira ngo uvuze ukuri cyane. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Atangura kumubwira ibyiwe. Wa mugore aravuga ngo mbonye umugabo, noneho ndamenye yuko hari umuntu azi ibyanje. Birivuga ngo aca yiruka mu gisagara ngo agiye kubwira abantu. Arababwira ngo nimuze murabe umuntu ambwiye ibyanje, nimuze murabe umuntu ambwiye ibyanje. Haleluya. Abandi bariko baramuraba Abasamariya, abandi baramubwira bati mbega ninda atazi ibyawe, mbega ninda atakuzi wewe, ninda atazi ko wananiranye, ninda atazi ko warenze agahaniro, ninda atakuzi. Ariko haleluya, ntibamenye ko hari umugabo yakoze ibitangaza, ntibamenye ko hari umugabo yahaciye. Baravuga Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyo Yesu ahaciye, nagomba nakubwire ngo n'amateka yawe arahinduka. Imana ishimwe. Bo bari bamuzi kwa kundi, ariko ntibamenye yuko hari umugabo batebanye, hari umugabo yahaciye. Imana ishimwe cyane. Yesu aciwawe uyu munsi mu izina rya Yesu. Yesu aciwawe mu izina rya Yesu. Nababwiye ngo Yesu yahaciye, nagomba nababwire ngo Yesu yahaciye ntibisaba ko utanga CV, ariko Yesu yahaciye aguhindurira amateka, akazi akaba ariko kakurondera. Yesu yahaciye, ariko mwabaye Yesu yahaciye. Haleluya. Yesu yahaciye. Imana meze amashuri yarambwiye ngo
yarambwiye ngo wowe ntuzoshomera. Hanyuma nicaye gutya umunsi umwe nari njyana hari mu gatondo dimanche sinzovyibagira, mbyutse mu gatondo ngira mbyuke by the way nari ndanasinziriye, numva Imana irambwiye ngo ndaguhaye akazi. Bampaye akazi ndabyakira, ndavuga nti wa Mana murakoze. Mbyuka mu gatondo hari dimanche kugira ngo nitegure nje gusenga. Mugabo muri jewe naravuga ngo none ako kazi kazoca, ako kazi kazoba, nta muyomba mfise, nta papa mfise, mama wanje arasanzwe, nta ukomeye muri leta mfise, nta uhambaye tuzinanye. Semeni haleluya. Ariko kubera ko data ari we yabivuze, kubera ko data ari we yahaciye, ako gatondo agahaca gutya akambwira ngo ndaguhaye akazi, akibandaniriza. Semeni haleluya, semeni haleluya. Uwo munsi nyine nshitse mu rusengero nicaye, numva umuntu araje mu protocol arambwira ati bitumisha hari umuntu akurorera hanze. Ndamubwira nti jewe nta muntu dufitanye gahunda, jewe ninjiye mu rusengero ndakinjiye gusenga, uwo dufitanye gahunda ni nawe. None uwo muntu ni arambwira ati naje nawe ariko genda hanze uramubona. Kuko kubaha ndahaguruka ndagenda, ndahashitse sanga n'umudeje w'isosiyete kanaka arambwira ngo hajya we hari icyo uri kurakora. Arambwira ngo ntacyo uri kurakora. None hagati y'intara zitatu Ngozi, Kayanza na Karusi nihe wumva wakorera? Ndamubwira nti ngo ndimbwira nti Ngozi wa ubikunda, Kayanza nta n'inshuti n'ibiri kandi leta jene Bujumbura navuga Bujumbura, umwana w'umunyakabiri hasi mu gisagara muri bisi. Niyo bisi zabuze ntitugenda na bisi, tugenda n'amaguru kubera ni hafi. Bwana Yesu asifiwe. Mubyumve, mu Kayanza nta muntu n'umwe tuzinanye. Ingozi ugabo nibuka yuko ajya gukorera Imana ni byiza. Semeni haleluya. Gukorera Imana ni byiza. Ndabatumire muze mukorera Imana. Imana ishimwe cyane. Nibuka yuko Ikarusi ndamaze kuja kuvuga ubutumwa gashika gatatu. Ndavuga nti baba uko byogenda kose Ikarusi wopfuma. Uko bigenda kose cha telefona pastori w'ishengero nagiye kuvuga mu butumwa imwe zibiri tandukanye antuka premasi ndobura aho ndara. Arambwira nti Karu, arambwira ati rega si bya kera n'ubu nyene turiko turavugana. Haleluya. N'ubu nyene turiko turavugana, ubu nyene. Reka nakubwira Yesu yahaciye si ibintu bya kera, ariko n'ubu nyene. Haleluya. Semeni haleluya. Yesu yahaciye si ibintu by'imigani, ariko n'ubu nyene right now. Semeni haleluya. Uwo mugore ntibyapfavye ko arinda kwiga theology nka pastor, ariko ngo yahagurutse uwo mwanya ngo asubira mu gisagara arababwira ngo nimuze. Uwari maraya ahinduka umuvuga butumwa, aravuga ngo ya Yesu yamaze kumpindura na ubu nyene. Arambwira ngo si byejo, si byahijya yejo n'ubu nyene. Aravuga ngo nimba atana amahera yatikufise ngo tora nije nakurihira. Nuri y'imodoka 18 ngiye Karusi, mwumve nta muntu n'umwe ndahazi, nabo ba pastor ndavuga ngo Mark kwari wowe wabimbwiye mu gatondo. Semeni haleluya. Kwari wowe wabimbwiye mu gatondo. Naba bakozi b'Imana ntaco ndabihojeje hanyuma uri imbere. Semeni haleluya. Nurira bisi memento inshigani mu Karusi saa 12 z'umugoroba, nashitse Karusi saa 3 y'ijoro, ata muntu n'umwe tuzinanye ibuhiko. Mwumviye Imana ikora kumbe mu cy'Imana. Yesu yahaciye. Semeni haleluya. Yasigaye arakora janta na kimwe nicariye muri bisi ndiko ndagenda meze neza. Nakomana wabwire ngo nururutse kujya kuri bisi memento ibuhiga. Bwana Yesu asifiwe. Isanga abapolisi babiri bandindiriye ku ruhande gutyo, barambaza ngo ni wowe Fabrice?
ati ni jewe, barambwira ngo tukwereka aho uca kurara. Semeni haleluya, semeni haleluya. Guhera uwo munsi iminsi yose namaze buhiga nari mfise gaba abapolisi bangenda gushikana nababwiye mumbabarire muzobandanya hanyuma reka jengende kubera ikoko data niwe yambwiye ngo ndaguhaye akazi. Uwo munsi guhera uwo munsi nkora nekaniwe imeze neza kubera iki? Kubera ko Imana yari yahaciye irangira mubiriza ndahinduye amateka y'ubuzima bwawe. Guhera uwo munsi kugeza ino saa, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. N'umukoresha wanje aho hantu nari ngiye nk'umuntu agiye mu kiraka, hanyuma nkora akazi neza ndagakora neza. Wa mugabo nyene kiraka, semeni haleluya, yantwaye nk'umukozi asanzwe, nagenda kuri tere ngiye kuri tere bisanzwe. Bwana Yesu asifiwe. Ariko kubera ko ari data yabivuze, kubera ko ari papa yabivuze, nje ico kiraka niwe yandondeye arambwira ati mu bantu bose twakoranye niwe wenyine wabikoze neza, urashobora kunyemerera tukabandanya dukorana. Ikiraka cyaheze arambwira ati urashobora kunyemerera tukabandanya dukorana. Ndamubwira ati n'ubundi nari ngiye kwicara muhira kandi Imana yaravuze ko impaye akazi, rero ko niyo yabivuze turabandanya dukorana. Nta CV natanze, nta kibazo c'ikizamini cyo gukora ngo ninjire mu kazi. Uyu munsi mfise post ikomeye. Bwana Yesu asifiwe. Nje kubabwira ngo Yesu yahaciye arashobora guhindura ubuzima bwawe. Yesu yahaciye, haleluya. Yesu yahaciye, ntaco munanira, ntaco munanira. Uri kurasoma Yohana 5:2 haravuga ngo Yesu ageze ku kidengeri Betesida ngo asanga umugabo yaragwaye imyaka 38 ni yaragiye no gukiza abantu, kuko abantu bari bafise ibyariko birabakiza, bari bafise ikidengeri, ariko uwo munsi ngo ahaciye. Semeni haleluya. Uwo munsi ahaciye birivuga ngo asanga uwo mugabo aramubaza ngo amenya yuko amaze imyaka 38, amenya yuko amaze imyaka 30. We bimaze iminsi ngahe? Bimaze iminsi ngahe we? Biracari hasi. Murashikana 38. Habe na 12 mama yamaze kugakinga ntabashika. Rero urakigira cagende. Ariko nubwo biruko uyu munsi Yesu aracakiza. Uyu munsi Yesu aracatabara. Uyu munsi Yesu aracabohora. Uyu munsi Yesu aracagira neza. Nje kukubwira mwene data, semeni haleluya, semeni haleluya, semeni haleluya. Gira umutima wo kurondera Imana nayo iracakiza. Zakayo nta kindi cyatumye Yesu arari wiwe, nta kindi cyatumye Yesu ahindura ubuzima bwiwe, nuko yagize umwete muri wo kurondera Imana. Nagomba nakubwire mwene data, nta wizigiye Imana azomana, nta wizigiye Imana azokorwa n'isoni. Uyu munsi waje hano hantu ndasenga ngo Yesu aciwawe mu izina rya Yesu. Sinzi kiriko kiratumuza kurondera Imana, sinzi kiriko kiratuma ndiko ndarangiza kubera ko umwanya wanje uraheze, kumbure nzogaruka ikindi gihe. Bwana Yesu asifiwe. Sinzi kiriko kiratumuza kurondera Imana, sinzi kiriko kiratumuza kurondera Imana, ariko nagomba nakubwira Bibiri iravuga ngo Zakayo yari umutunzi, yari umuntu akomeye. Imana ishimwe cyane. Pastor yari umuntu akomeye. Zakayo yari umuntu akomeye, yari nk'umuntu akora muri Oberi uyu munsi. Usanga n'abantu basa neza, ata mpamvu nimwe borondera Imana, ariko kubwo umutima wo kurondera Imana Yesu aciwiwe. Aravuga ngo Zakayo we ururuka, kubera ko uyu munsi nahaciye. Haleluya. Uyu munsi nagize nahaciye. Yesu aciwawe mu izina rya Yesu. Niri jambo ngomba ko dusengera. Mbega ushaka ko Yesu yahaca agukorera iki? Bibiri irambwira ngo Yesu abwira Zakayo, aramubwira ngo uyu munsi agakiza kaciwe. Nagomba munyumve neza. Arababwira ngo uyu munsi agakiza kagize kashitse. Nagomba nababwire bene data, ikintu cyambere wokeneye nuko agakiza gashitse. Imana ishimwe. Nuko agakiza koshiki wawe, kuko agakiza gashitsi wawe karatuma n'ibindi byose by'ubuntu.
Imana ishimwe cyane. Ni ijambo ry'Imana n'aya majambo y'Imana. Umunsi uko umwanya wanje uheze ntegemereye gufata umwanya gusenga. Bwana Yesu asifiwe. Ndumva Yesu yaje uyu munsi, ndumva Yesu yahaciye, ndumva kuba waje hano uyu munsi ntabwo ari accident. Haleluya. Birashoboka ko wahora wibuza misi yose ara normal. Ushobora kuba wibaza ngo uyu munsi waje nkuko wahoruza. Ushobora kuba wibaza ngo uyu munsi nkuko uyu mugore yamagenda ya masaha saa sita, ariko iyi saa sita ntimeze nk'izindi. Mbwira impande yawe ngo iyi saa sita ntimeze nk'izindi. Nimba ubyizera mubwire ngo iyi saa sita ntimeze nk'izindi. Mubwire ngo iyi saa sita ntimeze nk'izindi. Haleluya. Haleluya. Ego nimba wazanye ingwara uyu munsi Yesu yahagurukije mama wanje nawe arashobora kuguhagurutsa. Nimba wazanye ikibazo Yesu yaciye agatabara uyu mugore nawe arashoboye. Kuko ngo igikere kimwe nico cyahuye n'umwana, hanyuma bagikubita umugere, ico gikere cyari kinyotewe gikeneye amazi, hanyuma ngo aho cari nta mazi yari ahari, hanyuma bagikubita umugere, hanyuma ngo kirabirangurika kigwa mu kanevu. Mugabo iyo kanevu yarimwo amazi. Hanyuma bigeze aho kiravuga ati sha nubwo imigere ibabaza ariko imigere yose si yo kutwica. Semeni haleluya. Imigere yose si yo kugira hari yindi migere yo kudushikana mu byo Yesu yavuze. Hari yindi migere yo kudutabara. Hari yindi migere. Haleluya. Haleluya. Yesu akugendera uyu munsi. Yesu aciwawe uyu munsi. Yesu agutabara uyu munsi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu agukorera igitangaza kizovuga Imana gusa uko yivuga. Yesu agukorera kidasanzwe uyu munsi. Bwana Yesu asifiwe. Haguruka ku maguru yawe dusenge Imana. Bwana Yesu asifiwe. Nyemerera dufatane ibiganza. Nyemerera dufatane ibiganza. Ndagomba ngo dusenge. Unyemere muri minota dusigaranye dusenga. Unyemere muri minota dusigaranye dusengane nabo bantu ufashe ikiganza. Birashoboka ko ari umutwaro wazanye uyu munsi. Birashoboka ko ari umutwaro wazanye hano hantu. Ndagomba ngo uzamure ijwi ryawe, usenga Imana yumva gusenga. Usenga Imana uyu mwanya. Ndagomba ngo muri minota mikeya dusigaranye uzamure ijwi ryawe, ubwire Yesu aci wawe, ubwire Yesu ntakurengane, ubwire Yesu aci wawe, ubwire Yesu akugendere. Ndagomba kumva abantu bari hano abazanye imitwaro irikirabariza, abazanye imitwaro baremereye. Ndagomba kumva turiko turasenga. Ndagomba kumva uzamuye ijwi ryawe. Ndagomba kumva uzamuye ijwi ryawe. Wewe waje gusenga uyu munsi. Ndagomba kumva uri kubwira Yesu. Ubwire Yesu ngo Yesu tabara. Ubwire Yesu ngo Yesu ci wanje. Ubwire Yesu ngo Yesu n'uyu munsi ntundengane mu izina rya Yesu. Uwo amazi suka amazi y'ubugingo, suka amazi y'ubugingo, suka amazi y'ubugingo, suka amazi y'ubugingo. Birashoboka ko ufise ibyo abantu bakubwiye, birashoboka ko ufise ibyo abaganga bakubwiye, birashoboka ko ufise ibyo abaganga bakubwiye, ariko reka uyu mwanya zamura ijwi ryawe, zamura ijwi ryawe, zamura ijwi ryawe, zamura ijwi ryawe. Ntiwiteye ibyo abaganga bakubwiye, ntiwiteye ibyo abantu bakubwiye, ntiwiteye ibyo abantu bariko baravuga, abantu bariko babwira baguca intege, ariko iyi sare zotaya fire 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 mw'izina rya Yesu. Tanga urusenge, tanga urusenge, tanga urusenge, tanga urusenge, tanga urusenge. Birashoboka, birashoboka kuvuga ngo iwanyu ntawe ateye imbere arimo, ariko vuga ngo uri gutera imbere kubera ko Yesu yaciye iwawe. Birashoboka, birashoboka ko bavuze ngo iwanyu ntawe urongorwa, biravuga ngo iwanyu ntawe utwara inda, biravuga ngo iwanyu ntawe uvyara, ariko Imana yacu iyo yahacira atangana, iyo yahacira Yesu reba zotaya mani. Senga, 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 senga. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo enda gushizeho kugira ubushobozi ku mahanga no ku bihugu by'abami
no gusangangura, gukombongora, kubomora no guhonya. Vuga ngo ibintu byose ibicaniro bya kurwanya. Turakumva Yesu, turakumva. Ibicaniro bya Turakumva Yesu, turakumva. Ngo mu izina rya Yesu. Turakumva Mwuka Wera. Ibisanganguka. Ibicaniro by'amahanga. Ibicaniro by'abapfumu. Vuga ngo ni Rikotaya baba. Telete. Mw'izina rya Yesu. Senga, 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 senga. Vuga ngo ndinjira mu muryango w'iwacu. Vuga ngo ndinjira mu muryango w'iwacu. Injira mu muryango w'iwanyu. Injira mu muryango w'iwanyu. Sanganguza, sanganguza. Ibicaniro byose, ibicaniro byose. Ibyariko birakugwanya. Ibyariko biragwanya iterambere ryawe. Ibyariko biragwanya abana bawe. Ibyariko biragwanya urugo rwawe. Bazotaya. Vuga ngo mw'izina rya Yesu. Ndamenagura, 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 ndamenagura. Mw'izina rya Yesu. Taya rikazotata ndarekura imbaraga z'Imana, ndarekura imbaraga z'Imana, ndarekura imbaraga z'Imana, ndarekura imbaraga z'Imana. Isaha nyene mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Imbaraga z'abadayimoni, imbaraga zo mu miryango, imbaraga z'abapfumu abaterekereye ibyo babatongereyeko, ndavuga ngo isaha nyene birarekura, rekura, birarekura, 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 birarekura. Mw'izina rya Yesu, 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 mw'izina rya Yesu. Ingwara za karande, ingwara za karande, ingwara za karande, ingwara za karande, ingwara za karande. Mw'izina rya Yesu. Mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Ibyo bavuze ngo ntibishoboka, ibyo bavuze ngo ntibishoboka, ibyo bavuze ngo ntibishoboka. Isaha nyene akira, akira imbaraga, akira ubushobozi, akira ubushobozi, akira ubushobozi. Mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, mw'izina Zotaya, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Akira, akira, bohoka, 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 bohoka. Ibyakarande, ibyakarande, iby'indwara. Mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga. Mw'izina rya Yesu. Fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga. Hari izindi imbaraga, hari izindi imbaraga, hari izindi imbaraga, hari izindi imbaraga, hari ubundi bushobozi, hari indi presence y'Imana. Mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Zotaya, Rikazotaya, Rikazotaya, fire, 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 mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Rekura, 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 rekura. Mw'izina rya Yesu, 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 mw'izina rya Yesu. Akira imbaraga, akira ubushobozi, akira ububasha. Mw'izina rya Yesu. Ntusamare, ntusamare, ntusamare. Fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga, fata umwanya wo gusenga. Mw'izina rya Yesu. Akira, akira, menagura, menagura. Injira mu muryango w'iwanyu, injira mu muryango w'iwanyu, injira mu muryango w'iwanyu, injira mu muryango w'iwanyu, injira, injira. Ibyakuboshe, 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 ibyakuboshe. Iyi saha nyene ndakubise imizimu, ndakubise imizimu, ndakubise imizimu, imizimu ya karande, imizimu y'ubukene, imizimu y'ubukene, imizimu y'ubukene. Katika jina la Yesu, katika jina la Haleluya, haleluya, haleluya,
Hallelujah, hallelujah. fata umwanya. Yego, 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 yego. Senga, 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 senga. Dumva imbaraga z'Imana. Dumva imbaraga z'Imana. Dumva imbaraga z'Imana. Dumva bariko barabohoka. Dumva bariko barabohoka. Yesu ariko arahaca. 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 Indwara zo mu maso. Indwara zo mu maso. Indwara zo mu maguru. Indwara zo mu nda. N'izina rya Yesu. Senga, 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 senga. Rusamare, rusano. Mwemu w'Imana ari hano. Mwemu w'Imana ariko arakora. Rusamare, rusamare. Reba baba. Mwemu w'Imana ariko Ndumva arakora. ndumva imbaraga. Reba zotaya mande. Wikatosha tata. Reba zotaya mande. N'izina rya Yesu, n'izina rya Yesu. Vunagura imbaraga zose, imbaraga zo mu miryango, imbaraga za karande, imbaraga. Senga. N'izina rya Yesu. N'izina rya Yesu. Ande teleba. Zotaya mandererebos. N'izina rya Ubushobozi Yesu. bw'ijoro. N'izina Ubushobozi buri muri iri koraniro. N'izina rya Ubushobozi Yesu. buri muri iri koraniro. Ubushobozi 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 buri muri iri koraniro. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu. Hari icyo Imana iriko irakora. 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 Umuriro. Senga. Hamagara Yesu. Hamagara ijuru. Hamagara Imana. N'izina rya Yesu. N'izina rya Yesu. Senga. Injira, haracari ibyo usengera. Imbaraga zo mu miryango, indwara z'abana bawe. Senga, menagura. Ibicaniro byose, ibyakubuje gutera imbere. Vuga ngo mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana. Mwizina rya Yesu. Turasenza Imana yumva gusenga. Ndasenza Imana yumva gusenga. Ninapomoa. Katika jina la Yesu. Moto unawaka. Jina la Yesu. Navuze guhera isaha. Birasangamuka. Mwizina rya Yesu. Akiri igitinyiro. Akiri imbaraga. Akiri ubushobozi. Mwizina rya Yesu. Ndatuye imbaraga. Ndatuye ubushobozi. Mwizina rya Yesu. Ijakarande. Bandanya gusenga. Isaha nyene. Zamura amaboko. Zamura ibiganza. Akira kubohoka. Akira gutabagwa. Senga. Turira. Kupita. Sangangura menagura. Umuriro. Ndaciye imigozi. Umuntu wese asenge. Hari icyo Imana iriko irakora muri iri koraniro. Umuriro. Ndatuye ababazimu y'imyuka.
Ninamuru nguvu za kuzimu. Ninamuru nguvu za kuzimu. Ninamuru nguvu za uchawi. Ninamuru nguvu za kuzimu. Ninamuru mapepo. Tekea katika jina. Ntiyagira usamara, ntiyagira usamara. Imbaraga z'Imana ziriko zirakora ibintu bikomeye. Komeza usenge, komeza usenge, komeza usenge. Izina rya Yesu. Ntiyagira usamara, ntiyagira usamara. Kubita abazimu. Izina rya Yesu. Ndagutulira ubunyene, ndagutulira ubunyene, ndagutulira ubunyene, ndakumenagura ubunyene, ndakumenagurisa, ndakumenagurisa, pomora mu izina rya Yesu, tulira mu izina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Zamura ibiganza, zamura ibiganza vyawe. Moto. Senga, bandanya gusenga. Zamura amaboko usenge. Zamura ibiganza usenge. Aya machini ndayatwika. Aya machini ndayamenagura. Murahiye. Katika jina la Yesu. Toka. Mwizina rya Yesu. Toka. Imbaraga zose. Imbaraga z'amangengete izariko ziragendagenda hejuru y'imitwe yanyu mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu. Umuriro w'Imana, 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 mw'izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana, tulira ayo majini, tulira mu izina rya Yesu. Imbaraga, toka, shindwa, pomoka mu izina rya Yesu Kristo, ndakumenagura mu izina rya Yesu. Baraga z'Imana, baraga za Yesu, shindwa na uregeye katika jina la Yesu. Ninafunja. Fata uyu mwana. Imwe mu binda imenaguye, imwe mu binda ituriye mu izina rya Yesu Kristo. Toka. Ariko mwosenga Imana. Uricaye, urahagaze, uri kuraraba ibiriko biraba. Fata umwanya wo gusenga. Iyi niyo saha yawe. Imana igira ice hano. Imana iri kiraca hano. Umuriro ndakije umuriro. Umuriro. Marayika ari hano. Marayika w'Imana ari hano. Marayika w'Imana ariko arakora. Senga. Menagura. Ubushobozi. Mw'izina rya Yesu Kristo, ndaturiye imyuka, ndaturiye amangetengete mw'izina rya Yesu. Ubushobozi mw'izina rya Yesu Kristo, toka. Murahiye. Toka. Rekura mu mutwe bunyene, rekura mubiri wiwe, rekura ingingo ziwe, wa daimoni we, wa mwemi huma. Toka.
Bateleba. Izina rya Yesu. Zamura amaboko yawe. Zamura ibiganza byawe. Zamura ibiganza byawe. Zamura ibiganza byawe. Umuriro. Umuriro muri aka kanya. Umuriro muri aka kanya. Umuriro. Ceceka. Muceceke gato. Muzamura amaboko. Atekos. Zamura amaboko. Zamura amaboko. Ubushobozi bw'Imana ko buraca muri ikoraniro. Ubushobozi bw'Imana buriko buraca muri iteraniro. Lande telia dazago. Iyo minyororo ikuziritse. Aka kanya, iyi niyo saha yawe. Reka gusamara. Zamura amaboko uhumiriza amaso yawe. Ukuboko kwa Yesu kuragukorako. Ukuboko kw'Imana kuragukorako. Ukuboko kw'ijuru kuragukorako. Lande paya la fai de la. Liko temini my God. Iyo myuka yakuziritse, iyo myuka igutera mu ijoro, iyo myuka igutera ku murango, iyo myuka igutera uri kuragenda, iyo ale power. Hari abantu bari mwiri koraniro, bumva umenga bikoreye imitwaro, bumva umenga bikoreye imizigo. Ndavuze ngo ukuboko kw'Imana kuragukorako. Ibyakuziritse amaguru, ibyakuziritse amaboko, ibyakuziritse mu nda, birakurekura muri aka kanya, birakurekura muri aka God finima. Ndavuze ngo ubushobozi bw'Imana. Ndavuze ngo ubushobozi bw'Imana. Reka gusamara. Ndavuze ngo ubushobozi bw'Imana. Nguvu za Mungu ziko zinatembea mahali hapa. Nguvu za Jehova ziko zinatembea mahali hapa. Nguvu adeteleba. Lentele mini my God. Ripete. Umuriro. Jesus. Zamura ibiganza. Tugiye gusemerera. Tuvuge ngo Yesu. Vuga ngo Yesu. Semerera. Vuga ngo Yesu. Iryo zina ritandukanye n'ayandi mazina yose uzi. Tekoti. Pedeba. Zamura amaboko ye. Ariko mw'abantu mwabaye ko mutamenye igihe cyo kugenderwa n'Imana. Kini igihe cyawe. Yino umwanya wawe. Imana ibwira Mose. Wobwira Abisirayeli bitegura ibya Pasika. Kuko muri iryo joro ndaza guca muri Egiputa. Nica abana bose b'imfura. Nica ibigirwamana. Uyu mwanya hari ibintu Imana igomba kwica. Hari ibintu Imana igomba kwica. Hari ibintu Imana ariko abantu b'Imana. Zamura amaboko. Zamura amaboko. Marayika ariko araca muri iri teraniro. Marayika ariko araca muri iri koraniro. Ndumva ubushobozi. Mbaraga z'Imana. Mbaraga z'Imana. Mbaraga za Yesu. Nawasha moto. Nawasha moto. Fata uyu muntu. Mbaraga za Yesu. Mbaraga za Yesu. Turasemera tuvuga ngo Yesu. Dola idefa. Ubushobozi buriko buravuna, buriko buramena, buriko burasambura, buriko burakuraho, buriko burimura ivyari byarakugenze kigihe kinini, byari byarakwizingira kigihe kinini. Semera kandi uvuga ngo Yesu. Kuboko kwa Yesu. Kuboko kw'Imana. Kuboko kwa Yesu. Kuboko kw'Imana. Ndavunaguye ingogo. Ndavunaguye ingogo bakwambitse. Ndavunaguye ingogo. Delete sheko taimima. Bandanya kwisengera reka kuraba abandi. Bandanya kwisengera. Hari miracle ivuye ku Mana. Leteria do shekos. Rataya mande my God. The power. Ubushobozi bw'Imana. Mbaraga z'Imana.
ndavunaguye iyo ngogo bagushizeko, ndavunaguye iyo ngogo bagushizeko, ndavunaguye iyo ngogo bakwambitse. Kuva uyu mwanya, kuva uyu munsi, ndakubohora mu izina rya Yesu, ndakubohora mu izina rya Yesu. Yampamagaye yampaye ubushobozi bwo kwatura bikaba, bwo kurema bikaremeka. Aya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 , umuriro, umuriro, umuriro. Jesus. Yesu Kristo. Urakoze mwana. Ole panda landeva. Lententelia. Fata yo maboko yawe, ibyo biganza byawe bishire ku mutwe. Lantele minima. Harabari bafise ibibazo mu nda zabo. Bari bafise ibibazo mu nda zabo. Ndabuze muri aka kanya ngo Imana ikirakora ama operation chirurgicale. Landele minima. Lentete ya zago. Riabani minimando. Tela ya zafai. Likota ya za gloria. Rimini mini mini maido. Ibiri mu nda biriko biravayo. Ibiri muri estoma yawe biriko biravayo. Ibiri mu intestine biriko biravayo. Jesus. Urakoze Mana, urakoze Yesu, turagushimira. Baraka zima, nguvu za Mungu ziko zinatembea, ubushobozi bw'Imana ko buragukorako. Baraka z'Imana ziko ziragukora kuri uyo mutwe wawe. Hari deliverance iri kiraba ku buzima bwawe, ubuzima bwawe uko burabohoka, umutwe wawe uri kurabohoka. Izo ndoto mbi urota buri gihe zihera mu bwonko bwawe. Ndavuze ngo uyu mwanya nyene mareka w'Imana nagukoreko, mareka w'Imana nagukoreko. Akira umuriro mu izina. Komera amashi Yesu Kristo. Komera amashi umwami w'abami. Zamula hallelujah. Zamurini hallelujah. Tela hallelujah. Ete kusia. Tela hallelujah. Tela hallelujah. Zamula hallelujah. Abantu Yesu agendeni batele hallelujah. Abantu Imana itabaye ni batele hallelujah. Amashi menshi ku mwami w'abami Yesu. Murashobora kubyagira. Uyu munsi Yesu aciye ku buzima bwawe. Yesu aciye mu rugo rwawe. Yesu aciye mu muryango wawe. Ndavuze ngo Yesu aciye mu muryango wawe. Yesu aciye mu mubiri wawe, mu maraso, mu magufa, mu mitsi. Aciye mu nda yawe, akoze operation ikomeye. Ozamula hallelujah. Andelaido. Emini maya. Hallelujah. Hallelujah. Hari imbaraga. Baraga, ziri, baraga zose, izo ni za Yesu. Hari imbaraga, baraga, ziri, baraga zose, izo ni za Yesu. Hari imbaraga, baraga, ziri, baraga zose. Tuvuge ngo hari imbaraga, baraga, zirutisi, baraga zose, zoni za Yesu. Ko komera amashi umwami w'abami me, ko mukomera amashi menshi cyane. Zamula hallelujah.
hari imbaraga zikomeye twagiriwe na Yesu. Hari uburinzi bukomeye duhabwa buri munsi. Hari imbaraga zikomeye idufite guti habe na gato kuko ubuzima bwacu buri muri we, haba mu byago ndetse no mu makuba ntatubigishe babasagira. Reka tumukomere amashyi uwo mwami, reka tumukomere amashyi Yesu. Haleluya. Reka tumukomere amashyi Mesiya. Haleluya. Yesu aciye mu byawe byari byaranze, aciye mu buzima bwawe aguhinduriye amateka. Haleluya. Urabyizeye ko yahaciye? Wabibonye? Wabibayemwo? Muzamurira icyubahiro, muzamurira icyubahiro. Ni mwiza. Umugisha ukomeye kumenya Yesu. Umugisha kuba waramenye Yesu urahiriwe, kuko iyaje ubuzima burahinduka, imvugo irahinduka, ingendo irahinduka, inyambaro zirahinduka, nuko ujya birahinduka, naho uryama harahinduka. Abihindure kuko iyo ahaciye asiga bihinduye. Imana ibaheze. Bwana sifiwe. Nashaka imbere yo gutwara hari umuntu yasabye gushima Imana, mwafise ninde yumva akeneye kwakira Yesu, atari bwakire Yesu, yumva yoha Yesu ikibanza akamwakira, akeneye kuvuga ubwa kabiri. Niba urimo bashaka kuza wumva ukeneye kwakira Yesu ukabatizwa, dukomere Yesu amashyi menshi cyane. Ariko nitwokomera Yesu amashyi menshi cyane. Haguruka ushike hano. Wewe wumva wakiriye Yesu, ukeneye guha Yesu ikibanza mu mutima, shika hano hagarara. Ariko muranezerewe ko abantu bakiriye agakiza. Yes. DJ Makuti. DJ. Haleluya. Ijuru riranezerewe kuko irabyara. Nitwo kwikomera amashyi bw'aba bakiriye agakiza. Nimba dushinga intare z'ibyo Yesu yakoze ubuzima bwacu kuko twamuhaye ikibanza, niba nawe usigaye utarakira Yesu, utarabatizwa, ukaba wumva ukeneye gukizwa, ukakira Yesu ikibanza
umutima wawe ndacakurindiriye usenge, ndacakurindiriye usenge. Aya n'amahirwe akomeye ugiriwe muri aka kanya. Kumbure iri jwi ntuzosubira kuryumva ukundi, ushobora kuba ari ijwi dukomereye Yesu amashi. Turabona uwundi mwene data yakiriye agakiza. Wino ari uwundi yumva ariko arasunikwa mu mutima, mbega no kwakira agakiza, kuma yumva ijwi rimusunika. Wino wakire Yesu, wino wakire Yesu. Komera Yesu amashi nguriya wundi yakiriye agakiza. Wino wakire agakiza. Izina ry'Umwami Yesu niryo ryokoresha amagorwa yawe, amagorwa yawe yose, isha auja hose. Izina gusenga wowe utarabatizwa, wumva ukeneye kubatizwa, umwanya wa uyu mwanya ntukujana. Wino niba wumva ijwi riko riragusunika kuza, reka kujyanira. Wino wakira agakiza. Satani ndamusezera, sinzongera kumukora. Ubu uyu munsi ngiye gukorera Imana, ngiye kuba icyaremesha, ngiye kuba umwana w'Imana. Ubuzima bwanje bwose ndabweguriye Yesu. Abari wanganza, abari wanegeka, Yesu mbabari ibyo nakoze. Wibagira amakosa yose, wicara izina rya Yesu. Mana ndasaba imbabazi abana bawe, babari ibyaha bakoze bese, bandika mu gitabo cy'ubugingo, uyu munsi babaye abana bawe, babaye ibyaremesha, bagiye kubatizwa mu mazi menshi, bagendane nawe ubuzima bwabo bwose. Urakoze Mana kuba wabaniye, urakoze kubejeje, izina rya Yesu Kristo. Amashi ku mwami. Musabwe kuza mu nyigisho za jeudi kugira ngo mwige hanyuma mubatizwe. Kuwa kane iminsi yose saa 8 tuba turiga inyigisho z'umubatizo. Imana agire neza. Saba jide kwaza guca abandika, Imana agire neza. Ugiye gusenga muca muza kwa jide abandika, usubira mu biganza. Gushima Imana kanya gatoya mbere yo kudukorera Imana, tumusabaze ashima Imana, hanyuma ce gukorera Imana, mutanga Imana kugira cumi amashika. Haleluya. Haleluya.